Biuthi bia Kamari 49 ni bikirimanitwe ni borithi nteere cia North Imenti. Agikinya Kirori untu bubu County Kamanda Alio Abdullahi augite biuthi bibi mono bitumagirwa ni enyangia na kinya twana tunini tutikinyitie ukuru bwa gucetha micetho ya mithemba iji. Muthuri Muriuki ari na nteto nkuruki. Ni njira imwe gutigira aana banini batatonya kimicetho ya kamari, nandi u spidi o North Imenti, no Alio Abdullahi nombite kugwata biuthi bia kamari 59, bila kuuga biratumaika mono ni aana na mikora. Tunataka tuongee kwa ajili ya operation tulifanya last week, from this week, weekends. Na mpaka leo, tunaendelea na operation. Tulipata hii machine, hii ya lotto, hii watoto hapa wa Meru, complaint tumepata mingi kwa wananchi, wazazi, kwa hii station na station Kabakia, ya kusema kwamba watoto yao hata waone usiku, kwa vile wanajaribu kucheza hiyo vitu na wameharibika. So, tuliamua na maofficers yangu na hao maofficers, tuliondoa hii vitu kutoka kwa mahali wameweka, mabaa wameficha, na wakora yote wanajifichanga hapo kwa hiyo lotto. Because usiku watu tukienda patrol, tunakuta vijana wengi wamejifungia kwa nyumba, alafu ikifika saa 9, saa 10, hao wanaenda kuvunja maduka, kuenda kuwaiba hapa. Kuringana na OCPD Alio, augite aria kunthe biuthi bibi bigwati, antu bonthe bombere kumatuka, no keja kwithirwa kwina umwe obo wina license ya kwita ngugi iji, na bwiri gwikinyia nikenda omba kumionania. So tuliona hiyo kitu na tuliuliza license, wenyewe wametoroka, na kama mtu ako na license na wamekubaliwa kuendesha vitu kama hizo, so watuletee ndo tujue way forward saa hiyo. So sisi hatuna maneno, crackdown bado itaendelea, mambo ya pombe na hii, na hatutawacha mpaka January. Tutaendelea na hiyo operation. Akiuga kiria batitikiria ni ngugi iji ita na mbere, nontu bakarwa nio na kinya nchobi ndege na watho. Tunataka mambo ya Christmas, watu wakae mzuri, hatuna shida. Nafikiri security iko sawa, security tumepanga itakuwa sawa kabisa, na hatulali usiku na hatuna maneno, kwa vile kama iko maneno watatueleza, watapiga ripoti kwa OCSs na kwa stations na hata kwangu nitapeana namba. Tuko tayari kufanya kazi na wananchi, na hata hii kufaulu hii, members of the public ndio wametusaidia mahali kuwekwa hiyo vitu yote, na tunaomba tena watueleze hata wakora na mambo mingi kama ziko zingine, tunaomba watueleze ndo tufaulu kutoa hiyo vitu kutoka kwa hii town yetu. Ba, hata hii na China hii, kwanza ile kitu wametufanya hata tuokote hii vitu mbaya hii, ndo tujue, because watoto wadogo ndo asubuhi wakiamuka tu, sijui wanatoa pesa wapi hata kuiba ama nini, ndo wanaletanga kwa hiyo lotto, wanaanza kucheza na ni wameharibika watoto hapa. So tukasema wacha tutoe hiyo vitu kutoka kwa hii town. Muthuri Muriuki, Weru TV, Mutiri jwa Kangangi.